Cuman wujud nitu aja kah sabigi? Kada. Wa bi sifatihil wajibati lahu, dan dengan segala sifat-sifat nang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu banyak aja inya. Banyak aja lalu. Di antara nang banyak nini, yaitu 20. Entah kalau lah, wujud sabigi tadi. Nah, itu di antaranya tah. Sekalipun Allah Ta'ala itu bersifat, sifat kemuliaan, sifat kebesaran, sifat kesempurnaan nang kadada hingganya, tetapi nang diwajibakan lawan kita mengenali 20. Nah, itu tadi. Jadi kada wujud aja ta, lawan nang lain-lainnya ya wujud kidam, baqa, mukhalafah lil hadis, qiyam, tamtsil mutakaliman itu. Wa bi sifatil wajibah. Wa bi wujudil malaikati, dan pulang saddaqtu bi wujudil malaikah. Aku percaya dengan wujudnya segala malaikat. Nah, percaya pulang nih ta. Malaikat itu ada, habis ya. Wa annahum ibadun mukramun, dan bahwasanya malaikat itu hamba. Selain daripada hamba, malaikat itu mukramun pulang, dibari kemuliaan. Wa bi ru'yatihi ta'ala fil akhirah lil mu'mini. Percaya aku dengan hati bahwasanya Allah Ta'ala akan dilihat di akhirat kena bagi orang-orang nang mukmin. Nah, orang baiman melihat lawan Tuhan kena hari kiamat nitu, di akhirat nitu. Mun urang kafir, munafik, kada melihat inya. Untung banar orang baiman sana, senang banar sebab kakasihnya kelihatan. Nang waktu di dunia ini kada melihat, sana melihat kena. Nang mempunyai jamal nan mutlak, jalal nang mutlak di sana kena. Nang rahmannya sempurna, rahimnya sempurna, nang macam-macam itu kena. Urang mukmin aja. Nah, wa bi anna rusulahu shadiqun fima akhbaru bihi anillahi ta'ala. Aku pulang membenarakan dengan hati bahwasanya samunyaan Rasul Allah Ta'ala bujur pada sesuatu nang mahabarakan mereka itu dengan dia dari Allah Ta'ala. Artinya, pandernya segala rasul nitu kadada dusta. Lamun sudah hati percaya, kada dapat tadangar hadis tah. Pabila hadis, lalu aja napa? Maamalakan. Nah, kenapa? Sabab itu sudah ada tasdik dengan apa-apa nang dihabarakan oleh Rasul itu. Wabil ba'si man fil kubur, dan dengan dibangkitakan urang-urang nang di kubur, percaya jua nitu bangun. Sekali lagi, jangan kena percaya dengan Allah mintu aja. Jangan. Harus sambungan-sambungannya itu ada. Wa ulima, dan diketahui, anna dzalika, salah, aku tersalah membaca. Qala ba'duhum, berkata sebahagian mereka, ulama, man ta'allama fis sighari, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa qadarihi wa khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala, wa alima anna dzalika imanun illa annahu la yuhsinu tafsirahu fala yuhkamu bi imanihi. Barang siapa balajar waktu lagi kanak-kanak, napa nang dilajarakannya? Amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa qadarihi wa khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Dan inya tahu bahwasanya nang itu iman, tapi la yuhsinu tafsirahu, kada bisa mentafsirakan. Nang kaya mapa urang baiman dengan Allah? Kada kawa jawab. Nang kaya mapa baiman dengan malaikat? Kada kawa jawab. Nang kaya mapa baiman dengan rasul, dengan apa itu? Kada tahu. Kada tahu tafsirnya. Cuma tahu kata-kata amantu billah malaikat itu menunjukakan iman ja. Maka fala yuhkamu bi imani, masih kafir lagi kanak-kanak nita. Nah, inya kada tahu dimaksudnya, kada tahu diartinya. Jadi jangan amantu billah mintu aja, harus tahu nang kaya mapa urang amantu billah. Artinya saddaqtu bi wujudillah wa bi sifatihil wajibati lahu. Selamat di pintangan billahnya. Nah, pahamlah? Amun malaikatnya pang pulang, amantu artinya bi wujudil malaika wa annahum ibadun mukramun. Selamat pulang. Mengerti kah? Nah, itu. Wa qala ba'duhum, imanu syakhsin hala ya'sin ay waqta sakaratil mauti inda ru'yati makanihi fil jannah aw fin nari ghairu maqbulin. Bermula iman seseorang pada kutika putus asanya, maksudnya pada kutika sakaratul maut, lalu baiman. Di dalam sakaratul maut nitu nah baiman inya, hanyar baiman. Pada kutika malihat akan wadahnya di surga atau wadahnya di naraka. Itu iman tadi, imanun itu mubtada, ghairu khabarnya. Ghairu maqbulin. Kada diterima Tuhan, artinya masih kafir urang nitu. Mun sudah sakratul maut, hanyar baiman, maka imannya kada diterima, artinya tetap kafir. Kanapa jadi kada diterima? Li'adamil ityani bil ma'mur bihi an ikhtiyarin, karena katiadaan mendatangakan dengan suruhan-suruhan daripada ikhtiar. Itu ngarannya tapaksa. Mun sudah nang sakratul maut nitu tapaksa. Jadi iman kada diterima mun sakratul maut. Lain taubat. Barsalahan taubat. Kalu taubat masih diterima mun sakratul maut itu. Kalu iman kada diterima. Urang nih waktu sakratul maut hanyar baiman, kada diterima. Amun urang waktu sakratul maut hanyar bataubat, diterima aja. Paham lah tak? Nah, itu. Jadi untung urang nang baiman sudah lawas jua. Kada nang bah sudah tapalipit, hanyar baiman, tapalipit pang ngarannya nini nah. Melihat sudah nang sorong nih apa, cagar masuk neraka atau cagar masuk, hanyar ai baiman, kada diterima. Itu sudah waktunya, sudah anu, kada maizinakan lagi. Fa innal abda yara makanahu fi dzalikal waqti. Karena seluruh hamba melihat akan wadahnya di waktu sakratul maut nitu. Ya. Ini dalam hadis sudah menunjukkan tiap-tiap sakratul maut, manusia sakratul maut melihat wadahnya, baik urang nitu di surga, melihat inya, oh, itu surga wadahku, baik neraka melihat ja, dilihatakan. Lamun melihat wadah misalnya neraka, naudzubillah, kaya apa sakitnya. Jadi waktu handak mati sakit. Kenapa? Nih, melihat wadah cagar api. Lamun melihat surga, kasukaan babanaran. Kama ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "Innal abda lan yamuta hatta yara mawdi'ahu fil jannah aw fin nar." Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya hamba tiada mati ia kecuali melihat ia akan wadahnya di dalam surga atau dalam neraka. Ha? Urang baiman kalu nang melihat surga nah. Urang munafik dan kafir nang melihat neraka itu tadi. Melihat, dilihatakan artinya tah. Bikhilafi taubatil ya'isi, basalahan taubat urang nang putus asa asalnya. Lalu waktu sakratul maut, hanyar napa? Bataubat, ini diterima aja. Fa innaha, si taubat itu maqbulatun, ya kan? Terima. Ba'da sihhati imanihi, pang syaratnya dulu iman pang dulu sah. Lamun baluman baiman jua, kada diterima jua taubatnya, sabab gantungan taubat kadada. Ini masalah tu urang baiman sudah lawas saja, cuma dosanya kada handak bataubat-taubat, mbah sudah sakratul maut hanyar taubat, diterima aja. Nah. Jadi iman jua nang hebat berapa dulu kah? Sampai taubat tabagantungnya di mana? Di iman jua. Lima ruwiya an Ibni Umar annahu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tuqbalu taubatul abdil mu'mini ma lam yugharghir." Ay ma lam tablugh ruhuhul hulquma. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diterima taubat seorang hamba yang mukmin selama tiada yugharghir. Napa yugharghir? Selama tiada sampai ruhnya di hulkumnya. Mun sudah ruh sampai di hulkum ni, katak-katak di dada kalu bahasa kampung. Itu taubat sudah ditutup lawan si inya. Jadi rupanya nang malihat nitu tadi, nang malihat nitu ta baluman lagi sampai di mana ta? Di hulkum tarus ta, masih di sini-sini aja lagi tarus ta. Malihat sudah ta. Tapi ada nang talu hari nang masih batis ta kawa aja bagarak, sudah aja nah, nya matanya rancak ka situ nah. Surungi ja nginuman makanan kada, tapi panu kijip mata pajam. Rancak mata tamina kaitu nyeret. Ada nang tatalu hari, ada nang saminggu kaya itu aja. Nah. Kada, ruhnya balum dihulkum kalu ta, sudah dilihatakan nang tadi. Nah, ada nang dimimpiakan, nya yara tadi kada tantu pang malihat lawan mata, bisa aja bamimpi. Bamimpi surga atau bamimpi. Nah, itu. Kaya mapa kita kena leh, waktu nang itu nah kena. Keadaan kita masing-masing nang di higa nini, walau inya garaungan manangis kada umpat. Nyamannya atau sakitnya kada umpat, masing-masing jua. Tapi bagiringan dosa jua tah lawan amal soleh. Amal soleh atau amal nang kada soleh kan, amal kada soleh ya dosa tadi. Munnya amal bagiringan itu jua, lamunnya amalnya soleh, lantaran sabab tak ada pang ilmu dulu, lamunnya kada berilmu dimapa handak soleh amal. Itu tadi lah. Lalu pina nyaman. Habis. Kita terusakan wa'lam annal imana billahi ala salasati aqsam. Bahwasanya iman dengan Allah itu bahaginya tiga. Imanun taqlidiyun, wa imanun tahqiqiyun, wa imanun istidlaliyun. Pertama iman taqlidi, kedua iman tahqiqi, ketiga iman istidlali. Nang kaya apa sabuting-sabuting ini? Fattaqlidiyu, iman taqlidi huwa an ya'taqida biwahdaniyatillahi ta'ala taqlidan biqaulil ulama'i min ghairi burhanin. Bahwasanya ia mengiktikadkan, arti iktikad tu kan meyakinakan di hati tadi. Lah, meyakinakan dengan seyakinnya di hati dengan Allah bersifat wahdaniyat. Ha? Nah, itu. Akan taklid dengan sabab pender guru-guruan. Artinya ujar kita, kanapa nyawa nih jadi percaya banar Allah bersifat wahdaniyat? Kenapa? Apang ujar guru, guru anu, guru anu, guru anu, guru anu, mintu banar aja. Min ghairi burhanin, daripada katiadaan bisi dalil. Kada bisi dalil, cuma ujar banar aja. Nang kaya mapa? Itu iman taklidi. Wa hadza la ya'manu minat tazalzuli. Maka iman taklidi ini kadada aman daripada baguncang. Nah, amunnya baguncang, napa nang? Bisa runtuh. Nah, jadi jangan baiman taklid, jangan ujar, harus ada bisi katerangan, dalil minta. Lamun dalil nang anu telah baharu alam. Itu kalau dalilnya. Minta. Lamun dalil nang artinya naqli tah, lalu aja kena tenang. Allahul ladzi khalaqas samawat. Nah, itu tah, ya kah? Nah, itu qul huwallahu ahad. Bapikir jua kadada harapan, lamun artinya anu lempeng masak sorongonan musti ada nang menyanganya minta. Nyali ya kah? Kadada harapan. Alam ini ada sorongonan namun kadada nang maulahnya. Ya kada? Nah, itu. Sebabnya nang alam ini asalnya kadada, mungkin ada. Nah, mungkin apa? Kada ada. Ya kada diumpamaakan nang sabaluman ada ini model kaya daun timbangan. Daun tatimbangan balum dibuati napa-napa. Di sini jangan dibuati, di sini jangan dibuati. Nang kaya mapa rata kada? Jadi ada atawa kadada sama. Ya. Ya kah? Lalu barat mintu nah, mun kadada nang mambarati mau lah nya. Nah, kada mau. Lalu ada, kada mungkin mun kadada nang maadaakan mintu asal mamaham di utaknya dulu. Mintu tah. Jadi ngarannya utak ni bajalan sorang mencari dalil kada. Mun sudah urang tabisi dalil, inya sorang cari dalil nang pendeknya tahu lagi ya. Kada sing garakan lagi tah. Nah, mantap bujur-bujur sudah. Kada tazalzul lagi, kada baguncang, walau susah hidup, walau garing saling bangatan, walau macam-macam keadaan, ya kah? Kada sing goncangan inya. Kenapa nininya kuat? Nah, kalau masih taklidi, ujar-ujar aja, la ya'manu minat tazalzul. Ini kada aman daripada guncang. Dimapa guncangnya? Bitasyakiki musyakkikin, lantaran ada kena nang maragu-raguakan. Ada kena nang maragu-raguakan. Ada kena nang bisa barobah kena tasdiknya di hati itu tadi. Apang ujar banar aja. Lalu ada misalnya urang nang basurban gonol, basalungkui, tasbih gonol, pakaian pulang serba putih, harum babanaran, mencelang pulang urang bajalan tetes banyu, mamadahakan, manakuni, nyawa napa di hati? Ulun percaya bahwasanya Tuhan bersifat wahdaniyah. Salah nyawa. Nang mamadahakan Tuhan bersifat wahdaniyah kada bisa bajalan di atas banyu. Muhanya kada mencelang. Nang mamadahakan Tuhan kada wahdaniyah mencelang bisa baobah nih. Bitasyakiki musyakkikin. Lapang taklidi ujar-ujar aja. Amunnya bisi dalil kada kaya kada kawa biar kaya mapa urang mapa. Nah, misal nang malam dahulunya itu kita buliki pulang. Guru ada di rumah. Ujar habar. Ada nang bahabar, buhannya ada pang. Dada sidin kadada. Apa boleh jadi kadada jar. Pulang baubah. Tapi kalau melihat tanda sidin ada, apalagi melihat suara, mendengar suara sidin, mendengar kalam sidin, apalagi bahadapan, kada bakal lagi biar kemapa urang madahkan kadada. Kada mau bahilang di hati nih. Yakin banar unda sidin ada ja, unda bahadapan. Unda ujar nang sikung, unda mendengar kalam sidin, ujar sikung, unda melihat sandal sidin. Nang bisa baubah tadi, unda ujar habar. Nah. Mbah dimapa andai kata kita ujar habar aja? Kada bisi dalil, nang kaya mapa? Baiman kah kita? Baiman aja sudah. Ngarannya gin iman taklidi, baiman kada urangnya. Tatapi badosa dan babahaya. Nah, badosa dan di mana dosanya? Kada mencari dalil sebuting. Kenapa? Disuruh mencari dalil, kenapa kada? Itu dosanya. Walaupun baiman jua, sabuting. Nang kadua, babahaya. Di mana bahayanya nih? Bisa. Nah. Gepe-gepe lonjong. Ini bisa. Wal hakikiyu, adapun iman nang hakiki kah, tahkiki kah? Nah, sama aja tahkiki, hakiki sama aja lah. Wal hakikiyu artinya napa nang iman tahkiki tadi? Huwa an yatwiya qalbahu ala wahdaniyatillahi ta'ala. Bahwasanya memperkokoh ia akan hatinya atas wahdaniyat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kokoh banar di hatinya. Kokoh asal makna yatwi itu melipat, itu nah, membundalakan, itu memperkuat di dalam hati nang Allah bersifat wahdaniyat. Nya wahdaniyat ni kan fil zat, fil af'al, fil asma, fil sifat, laharannya kalau semenyaannya ta. Ini sudah yakin di hati wahdaniyat. Nang kaya mapa arti yakin bujur di hati tadi? Nang yatwiya nang kaya mapa iman tahkiki ini? Bihaisu lau khalafahu ahlul alami fima tawiya alaihi qalbu lama wajada fi qalbi zallatan. Andai kata seluruh alam semesta basalahan pendapat lawan nang di hatinya tadi, kada baubah. Gitu. Urang bahabis kada kaya inya, ya ta inya kasing obahan. Kanapa? Napa lamun badalil, babanaran urangnya. Mbah model nang jaku tadi nang, urang nang bahadapan lawan tuan gurunya, mendangar pulang lawan kalam sidin, melihat pulang lawan wajah sidin. Biar nang lain saalaman madakan guru kadada, baubah lah inya, sing obahan. Nah, jadi iman kasyfiyah, iman kasyaf ini yaitu iman musyahadah, iman nang daripada syuhud hatinya, lain daripada iman nang badalil biasa, lah apalagi lawan taklidi itu tadi lain nang eta. Ngerti lah? Nah, itu. Jadi bamakom-makom tah nang. Wal istidlaliyu, nang istidlali nang kaya mapa? Huwa an yastadilla minal masnu'i ala sani'i. Nah, ini nang badalil bahwasanya urang nitu menjadikan dalil daripada nang diperbuat atas nang memperbuat. Nah, itu. Jadinya kada kawa menambus nang, menambus kepada nang memperbuat kada kawa dulu. Kada melewat ulahannya. Jadi, sasudah inya tadi malihat ulahan, hanyar inya kawa mangatahui nang maulah. Jadi, di hatinya nang mana nang parak tadulu? Oh, ulahan. Ulahan nang parak dulu di awak, di hatinya. Hanyar nang maulah. Paham lah, ta? Ya, kabalapis, ta? Ha? Ada nang tahkiki kada, nang maulah badahulu. Jadi biar kaya mapa kada ada obahan lagi. Nah, ini tahkiki. Ya nang muhakkikin ta. Nang ahli tahkik, ya nini urangnya. Cara pian, nah, insya Allah mudah-mudahan. Mbah mendoakan kada tasalah kita. Wani habis-habisan duit nang ini tu, lamun imam tahkiki itu nitu kada kurang, inya kada takutan susah, habis duit dibaliakannya kada takutan susah. Abu Bakar Siddiq. Ha, Allah dan Rasul janda tinggalnya lagi, kada ada kisah. Imannya tahkiki. Hebat banar. Bilal kaya mapa? Dipupuh urang, di parut, di kamaluan, di dada, di muha, di batis, sudahnya dijarat pulang, diandak, ditelanjangi pulang, Diandak pulang balakang nini ka atas batu, arinya nang panas limpat, di negeri Arab pulang musim panas. Dicatuk, napa jawaban? Ahad, jarnya bilang. Ya kalu wahdaniyat. Iman urang tahkiki sudah. Palihatnya nang mamasung ne lain sudah pada Abu Jahal. Napa palihatnya? Nang mamasung ne lain Abu Jahal, palihat hatinya napa? La ya'riful bala illa man arafal mubli. Kapada urang nitu radhiyallahu anhum. Kita ni itu mudahan dapat barkatnya aja. Inggan istidlal lagi lu syukur munnya dapat. Tahkiki itu urang-urangnya. Wal istidlaliyu huwa an yastadilla minal masnu' ala sani'i wa minal atsari alal mu'atsiri. Ya kah? Daripada bakas atas nang mambakasi. Ya kalah, jadi nang mana nang taparak di hati ta bakas kada? Bakas. Tapi malihat bakas lalu ingat lawan nang mambakasi ta. Habis fal atsaru yadullu alal mu'atsiri. Nyata aja sudah, pabila bakas mesti ada nang mambakasi. Wal bina'u yadullu alal bani. Barmula bangunan manunjukakan ada si tukangnya. Nah, tukangnya ada. Entah kalah? Ha? Nah itu. Artinya ta menunjuk. Pang kalu malihat lawan tukangnya. Ya kalah? Cuma mesti ada napa? Tukangnya kada mau. Mun kada ada tukangnya kada mau. Nah, jadi dalilnya napa? Ada tukang, dalilnya ini ulahan sidin. Nah, wani madahkan ada tukang karena dalilnya. Wa, apalagi tadi? Wal masnu'u yadullu ala sani'i. Nang diperbuat itu menunjukakan atas nang berbuat. Ya kalah? Ulahan jar kita menunjukakan nang maulah. Jadi ada nang maulah. Wal ba'ratu sampai ka sini. Tahi onta sampai ka tahi onta. Kanapa? Karena Imam anu Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Banten ini sidin kan tinggal di Makkah nah. Jadi maumpamakan tu kaya binatang nang di Makkah jua, nang kabanyakan dipakai urang Arab Makkah yaitu onta. Nah itu. Jadi tahi onta tadullu alal ba'ir. Itu manunjukakan atas si ontanya. Musti ada kalu nang meeeakan. Masalan, artinya itu misal aja pang, jar sidin. Idil asaru, karena bahwasanya bakas bila muasirin, sonder nang membekasi itu muhalun. Mustehel, ujar urang bahasa kebahari. Kada mustahil, kada mustehel. Artinya kada masuk di utak. Kada masuk di utak. Nah, tuntung sudah dengan situ, paham sudah kita. Duduknya iman, artinya iman, bahaginya iman, dalil macam-macam sudah paham. Situ aja dulu lah masalah tu. Tunggu dikit aja nah. Jangan tapi diberak-berak. Anu nih pulang nih. Pokok perukunan nang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala, wa yakfi fi dzalika ma'rifatu ahkamiha adh-dhahirati. Ya kah? Wa la yajibu ma'rifatu daqaiqiha. Dan cukup pada yang demikian itu, pada yang demikian itu daripada ilmu agama nih. Cukup pada ilmu agama mengenal hukum-hukumnya nang di luaran. Nang di luaran aja tah. Itu cukup aja nang maluaran aja. Nah, jadi barat lah. Kada. Wala yajibu ma'rifatu daqaiqiha, kada wajib mengenal nang di dalam-dalam, nang halus-halusnya, kada. Ah, enteng aja. Nang disuruh kaji nih. Habis fadh-dhahiratu, nang nampak-nampak aja nang wajib kita balajar. Nahwu saumpama ta'allumi kalimatayis syahadati. Balajar akan dua kalimah syahadat. Gitu. Balajar nih tuh. Bacaannya balajar dulu. Entahlah, asyhadu alla ilaha illallah Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bisa nih tuh tak belajar, jangan nang bah sudah di hadapan pangulu hanyar belajar, bahari jua. Bahari jua nih tuh tak urang handak kawin di hadapan pangulu dulu belajar syahadat. Nah, wahini kada belajar lagi sudah syahadat tu di hadapan pangulu, lagi kelas anu umur 6 tahun gin, di kelas nang nol kecil sudah tahu, nol kecil sudah tahu di dua kalimah syahadat nini. Kananakan wahini, muntung banar inya, kananakan wahini. Rukun Islam lima, satu, jarnya. Ulun ada bisi kan kamanakan, kada kamanakan, kamanakan, ya kamanakan tadi pang. Ayo pang jua, nah, Bah Haji handak mendangar, napa nah hasil sekolah? Rukun Islam ada lima. Satu. Satu, intinya gurunya belajar minta. Mengucap dua kalimah syahadat. Jar ulun membaca. Kada, guru manu mengucap jar, ham, kada mau membacanya. Ucap dua kalimah syahadat. Yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya, ham. Apa? Hanyar sekolah nol kecil, nang sudah sagala putih macam-macam, bulu katiak putih nini, lalu kada bisa misalnya, uma ruginya, paksa mangananak pulang nah. Ini mangananak pulang. Babulik. Mangananak pulang kita. Babulik. Balajar mah syahadat. Nah, membacanya. Jangan sampai kada bisa kalau sadual, sadual. Hah? Syahadu alla ilaha illallah. Syahadu anna Muhammadan Rasulullah. Mambaca luput. Kada dintu, kada. Belajar dulu urang. Nitu, wajib belajar nitu. Wa fahmi maknahuma, dan seperti memahami arti keduanya. Nah, ya kah? Ya, napa tadi artinya? Nah, itu pang tadi. Aku naik saksi bahwasanya tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Ta'ala, dan aku naik saksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah Ta'ala. Ya am sudah. Ya am sudah. Wa fahmi maknahuma. Nah. Bihaitsu yajzimu i'tiqaduhu bidzalik. Nang kaya mapa urang paham? Ya kah? Kan tadi balajar bacaannya, paham maknanya, nang ngaran paham maknanya pulang nang kaya mapa? Bihaitsu yajzimu i'tiqaduhu bidzalik. Dengan sakira-kira kuat iktikadnya dengan yang demikian itu. Jazam tak kuat. Kuat. Iktikadnya dengan yang demikian. Kalau orang iktikadnya sudah kuat atau jazam dengan makna dua kalimat syahadat, maka hidupnya diberi Tuhan ketentraman. Ketentraman batin nang selalu mengatur ketentraman zahir. Pahamlah? Nah, ini. Yadrib, lam yadrib. Lam yadrib. Yadrib kalimat fi'il, alamat ya, huruf na itu. Hukumnya na jazam, ini sahid jazam. Hukum jazam ni jazam nih. Nah, amil lam. Alamat jazam sukun, tentram. Tentram, tenang. Nah, ini. Tenang. Seperti orang mati aja lagi. Tenang. Ini tanda-tanda jazam. Alamat jazam. Lah, entahlah. Ini ngan situ aja dulu, jangan benitu-nituan. Kena aja kita besahid. Ini aja dulu nah. Mudahan mati cahaya lahir aja. Nah, entah. Lah, nah, entah. Nah, itulah, ini jazam nih, nah. Tenang. Kalau sudah tenang kayak itu, iya, inya kada mau lah nang tenang nih mun kada sayur akhir. Lamunnya kada sayur akhir, kada mau sukun, kada mau inya. Mesti harfu harfil illah aja lalu situ, kada ada kisah, inya nang dianukan kan sukunnya aja, otomatis mesti sahih husnul khatimahnya. Mesti aja sudahnya sukun, mesti aja kan sini apa? Nah, ini nah. Dulu yakin-yakin, tentram. Kalau di Qur'annya, alladzina amanu Wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Nah, kalau sudah kaya itu tak. Udah lah. Nah, tenang. Ini nang dicari orang. Sukun, tumakninah. Ini seluruh dunia orang nak mencari. Sampai ujarnya, kalau di sini masih kada tentram. Kalau ada unda handak di atas aras. Sekira tenang, handak ke sananya mencari ketentraman jiwa. Padahal sudah dijelaskan oleh Al-Quran, kalam Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Tapi syaratnya amanu dulu orangnya. Nah, ini jazam, bujur-bujur dulu. Nah. Jadi lamun kita sudah belajar dua kalimat syahadat, maknanya paham, tapi masih aja kada tentram lagi, nah, itu kira-kira ada mu'tallul akhir. Atau itu bangsa isim manqus atau isim napa, maksur nitu. Takdir aja. Nah, ini yajzim bijazmi, ya apa, bihaitsu yajzimu i'tiqadu bidzalik. Kalau walau an taqlidin macamnya, sekalipun batak. Nah, jadi jelas sudah. Apabila kita bataklid ujar banar aja tadi kada badalil, sudah mukmin ini, ya kah? Sudah mukmin, tapi bisa napa tadi? Bisa ada goyang dan masih berdosa. Coba masuk ke dalam sedikit. Qauluhu an taqlidin adakah? Iya kah? Wa huwal akhdhu bi qaulil ghairi, arti taklid itu cuma umpat lawan pander urang. Ujar minta kalau tah. Oh, ujar tontong. Ujar Abah Anang.